Non funziona un cazzo Porco due, frate, bellissima Ah, vabbè, tranquilla proprio Una cosa così da poco proprio Ah, sì, vabbè, puoi poter... Vai, vai Peccato che ha coperto la visuale No, vabbè, vite, frate Ma senti una cosa, ma perché... Cosa, c'è il telefono? Cosa ti ho fatto? Cosa ti ho fatto? Perché te lo stanno bene? Che cosa non ti ho fatto? Frate, io ti rispetto tantissimo Eh, mi rispetto tantissimo Ma come non mi non mi fa vinta che non esistono Non è vero Beh, se vanno bene, se vanno bene Se vanno bene, se vanno bene Da te per un bacetto Da te per un bacetto Da te per un bacetto Dai, Elia, calmo, Elia Dai che per un bacetto Sono amici, sono E' lì, calmate, per favore Dai, bustate, lavate Lava, aspetta E' lì, non è presto Lava, ti ho fatto mai niente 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 E' lì, no, calmo, ti prego No, fermo, fermo Sì, stai a fare i video A quei ritardati di te lo cazzo Fermo Fatti, fai a far bagno Dai un bacetto qua Aspetto molto più di te che il rondo Da oggi Il rondo mi fa un bocchino Mi fa un bocchino Mi fa un bocchino Immagite, ritardato Immagite, ritardato Tra i video, l'amico L'amico, così E' storia mia Coglione Ti ho sempre rispettato Certo, ragazzi Ti voglio bene Ti ho sempre rispettato Ti voglio bene Ti voglio bene Ragazzi, solo codicine E' tutto per i fan E' tutto solo l'amore e codicine Solo l'amore e codicine Però Andiamo, ti ho sempre rispettato Sì, però Lava, in attimo Perché stiamo pensando Dai Ti ho sempre rispettato Facci il secondo Dai, sbrigati Mi sembra Ti dimostri Ho sempre rispettato Molto più da Quello che è roma Di altri Non mi fregano Fatti il bagno Fatti il bagno Fatti il bagno Fatti sotto Fatti sotto Immagini Bravo Fatti l'apnea L'isola dei famosi Ragazzi L'isola dei famosi Siamo noi Siamo No, non cazzo Non ho fatto niente No, non cazzo Infatti tranquillo Ho parlato già con Samuele Per la vetuta Di AMF Studio Gang, gang, gang Roma Q17 No, infami Non un cazzo Che cos'è questo Ditch Sideshit Coglione Usavi le storie mie Facevi finta che non esistevo Coglione Povero coglione Tanto te l'avevo detto Che la Come si gira sta merda Te l'avevo detto Che il primo giorno Che prendevo in mano Questa cosa L'hype me lo pio da solo Non mi serve un cazzo Adesso volete vedere il cazzo In diretta No, fermati che mi parla Gang Chi è il boss? Chi è il boss? Non ti faccio bannaselo Perché non devi fare un cazzo Perché poi devi fare qualcosa Di trucido Ma che devo fare? Fallo quanto mi vuoi bene Guarda Io e il social boom Ci vogliamo bene ragazzi Bacetto Un bacetto finale Oh dammi un bacetto Oh dammi un bacetto Fratello a me si è piaciuto oggi Dammi un bacetto Sprivete Ma che te la metti? Oh dammi un bacetto Fa pure caldo Sì A me si è piaciuto oggi Possiamo parlare che fa? Fagli vedere Possiamo parlare fuori alla telecamera Fagli vedere pace amore Fagli vedere pace amore Bacino Non fa così Ti piace pure Ma che sta a dire? Fa così Possiamo parlare fuori dalla telecamera adesso? Possiamo parlare fuori da un cazzo Però chi è il boss? Voglio vedere un attimo in chat Chi è che dice chi è il boss Perché a me non me ne frega un cazzo di niente E io non è che gli ho fatto qualcosa Niente io l'ho fatto niente Tu sei un coglione Tu fai fame di merda Usavi le storie mie per fatti hype Hai fatto 4 milioni dei video Gallagher rondo Tassate cazzo Hai fatto diventare Famoso un poro ritardato Come te Hai fatto diventare Guardate Questo è il coglione Che ha fatto diventare Il rapper più pagato dell'Italia Grazie a lui che è un povero coglione Ah no è quello l'obiettivo Sì è quello l'obiettivo Coglione Amico di cosa Tessa di cazzo Amato 4 milioni di video Facci via Ammetti le storie mie Non mi fredda a me Tanto quello Quello tanto mi deve dare Il 50% degli incassi Ragazzi Come è arrivata per lui Arriva per tutti State tranquilli Sì è quello l'obiettivo Sì è quello l'obiettivo Per me Non è vero Non è vero Non è vero Non è vero No Dove vai Rimani qua Rimani qua Asciugato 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 La storia è andata così Non è vero Ma che pensavi Ti sta a parlare con artisti ritardati Che c'è stanno nella scena Coglione Guardami negli occhi Ti sto guardando negli occhi Guardami sono Elia Guardami Non so gli altri Eh lo so Capito Bravo Lo sai Lo so Guardami Tesaro schiavano mio Capito Va bene Guardami negli occhi Ti ho guardato Guardami Vedo questa cosa e battano Ancora Vado così tranquilli Parliamo senza dire attenzione Mutano